Tak się bawił Apolinary. To hasło pikniku retro, na który mieszkańców naszego miasta zaprosiło Stowarzyszenie imienia Apolinarego Szeluty. Na skwerze słupeckiego kompozytora przygotowano szereg atrakcji. Jednym z głównych punktów programu była wystawa psów nierasowych. Oprócz czworonogów mieszkańców zaprezentowały się również te ze schroniska w Katarzynowie. Główną nagrodę zgarnęła Alicja Chławka i jej pies Rąbek. Ponadto odbył się również konkurs na najlepszy strój w stylu retro. Tu triumfatorką okazała się Oliwia Panufnik. W międzyczasie zebrani mogli wysłuchać dawnych utworów w wykonaniu uczennic Słupeckiej Szkoły Muzycznej Yamaha oraz mini koncertu Aleksandry Kamińskiej-Rykowskiej. Ideą naszego stowarzyszenia jest właśnie to, żeby pewne miejsca, które były martwe, ożyły. I dzięki właśnie takim małym, lokalnym, kreatywnym działaniom zauważamy, że każde miejsce jest fajne, jeżeli się je odpowiednio ożywi. I chyba ten kierunek właśnie, żeby robić tutaj małe, kameralne koncerty, jest dobrym kierunkiem i będziemy zapraszać tu lokalnych artystów, żebyśmy mogli ich posłuchać. To jednak nie koniec. Już w piątek w naszym mieście kolejne wydarzenie w ramach Słupeckiej Jesieni Apolinarego. Już zapraszam w tym momencie 21 września do auli Szkoły Muzycznej imienia Apolinarego Szeluty w Słupce oczywiście na koncert Szeluto Redivivus, podczas którego będzie wyemitowany film dokumentalny dotyczący życia i twórczości i tego, w jaki sposób krzewi się pamięć o Apolinarym Szeluto. Koncert będzie połączony również właściwie projekcja filmu będzie połączona oczywiście z koncertem, w którym wystąpi między innymi solista Teatru Wielkiego w Poznaniu Jaromir Trafankowski. Akompaniować będzie Olena Skrok. To będą utwory muzyki klasycznej, czyli już Apolinary Szeluto bardziej w odsłonie klasycznej. Będą obok pieśni Apolinarego Szeluto, będą również pieśni, w ogóle pieśni i arie polskich kompozytorów, ponieważ w tym roku obchodzimy stulecie odzyskania niepodległości Polski i w ten sposób też jako stowarzyszenie chcemy zrobić ukłon w tę stronę. Wzruszenie dłoni, krtani.